Гьуьрметлу районэгьлияр, чна Кьасумхуьруьн телевидениеди район идара ийизвай управление, муниципальный центр управлениедиз къвезвай арзаяр веревирдун давам хъийизва. Мукьвара райондин МЦУ-диз атанва Алидхуьруьн агьалидилай арза. Лугьузва хьи, мусор, зир-зибил кӀватӀзавай контейнерный площадкаяр гьалда авач, чкӀанва, авунвай сваркаяр ханва, ракьун конструкцияр чкӀанва. И карди кӀватӀнавай зир-зибилни чукӀурзава, малар гьахьзава ва тӀалабзава и карда дегишвал тун. Мукьвара и кӀвалахда дегишвилер туна Кьасумхуьруьн администрациядин къуллугъчийри, работникри и кӀвалах веревирдуна. Къе чи съёмочный группа фена са шумуд контейнерный площадкадал цӀар илитӀна хтана ва къенин чи суьгьбетчияр и кӀвалахда авай нукьсанар арадай акъудай ксар ва амай нукьсанар дуьздал авун патал къе чахъ галаз суьгьбетзава Кьасумхуьруьн администрациядин кьилин заместитель Фазиль Мамедьярова ва Касумкент благоустройства карханадин директордин заместитель Роберт Остаева. Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, къалурнавай месэла са Кьасумхуьруьз хас туш, амма вири чи райондин хуьрериз хас месэла я. Проблема вуч я, гьикӀ гьялнава ва мадни за чиз амазма гьял тавунвай месэлаяр. Проблема, вопрос вич лап деринди я и четинбурукай сад я. Четин лагьана еке кӀвалахар туш, вич михьивал хуьн вич четин акъвазнава чаз чи территорияра. Ма чна шумуд передачаяр тухвана аниз, куь, чи чкадин телевидениедин куьмекдалди. Халкьдихъ галаз гьакӀа сходар хьайила чун рахазва, гьикӀ къайдаяр хвена кӀандатӀа. Ахпа са вахтара а и чухсагъул гьа кхьизвайбуруз лугьун за чиз, абурукай хъел авач, ам авач. Иногда чаз чи арада фикирдикай хкатнавай чкаярни чаз аквазва. Чна дуьз хъийин. Алай вахтунда авазвай заявление куьне лагьайди я, обращение ЦУР-диз фенва. Абурун ракӀарар ханва лагьана. Мусорный контейнерный площадкаяр алай чкайрин, гьабурун, абур. Башламишна къе ине чун квехъ галаз пуд точка, кьуд точкадал фена, башламишна и чи къвалав гвай администрациядин зданиядин кьилив гвай адалай. Ну, квез акуна, гьабур лугьузвай причинаяр чна исключатьнава, арадай акъуднава. Сварочный кӀвалахар кьилиз акъуднава. Ну, сваркайрин икӀ лугьун. Амма инсандин гужуналди, къуватдалди хаждай туш а ракӀарар. Ана и частный инсанри гъизва машинра аваз, и мусор тухузвай машинди иногда ахьтин по неосторожности акьазва, ицар жезва, патахъ жезва, петлеяр хазва, абур постоянно чи контрольдик ква, абур кхьейтӀани, кхьин тавуртӀани чна ийизва гьа кӀвалахар. Ахпа ана ихьтин четинвилер арадал къвезвани къене зани вуна ихтилат авур жуьре, калиткайрал чна замокар эцигуниз мажбур хьана. Авазва шпингалетар, простой механизм, акьалзавай ма. Ахпа ведро гваз атайда, вичин ведрода авай мусор гадарна кӀанзава контейнердиз. Контейнердиз гадарна, гьа ама рак агал тавуна хъфизва. Варар хьиз акъвазвани, ахпа къвезва аниз малар, ахпа къвезва кицӀер, мусор сиве аваз къвезва кьуд пад, там, 10-20 метров по периметру абур ам жезва, кьацӀанваз жезва. А чна инсан кьунва гьа абур михьдай, уборщица ава чаз. Гьар йикъа ада и майдандалай, ну, Кьасумхуьруьн центрда авай площадкайрилай кьве сеферда круг яз. А куьн шагьид я, исятда чун анал фейила, консерв заводдин кӀане авай мусорный площадкадал фейила, вири чка михь я, сагъдиз ведре гъана мусор эчӀерна кӀаниз. Ихьтин абурни ахъайна вегьезвач. ГьакӀ хьайила чна мад заз чиз, замокар ахъа хъувуна, шпингалетрал хтана кӀан жеда чарасуз, михьивал артух хьун патал. Жемятриз обращение сад я чахъ авайди ма, михьивал хвена кӀанда. Чи хиве ава, аниз гадарун мусор чна инсанди арадал акъудзавай. То есть адаз лугьузва твёрдые коммунальные, абур ма, отходы. А чаз гьана аквазва мусордал вуч, ана ракьни ава, кирпични ава, строительный мусор, шиферар гадарзава гъиз. Абур, ам ийидай ихтияр авач. Тарцин пунар акъудна, тарар пунар гадаз мусордиз. Ма тарцин пун акъудна гададач кӀандаз мусордиз. Векьер кьалар гадазва. Гадан кӀандач абур. Гьа кар фикир кьуна. Адаз ам ава ман исятда. Куь рикӀел алама, за кӀвалахдай вахтунда и чи территорияда 128 контейнер алай. А контейнер алай чка гзаф четин я хуьн. Исятда чи чӀехибуруз Аллагь куьмек хьуй, абуру къачуна машинар, арада туна, кӀвалахзава бесконтейнерный способ вывоза ТКО, мусордин ма авуна. А ибур чарасуз гила центрдал са гъвечӀи количество я, амайди а кьадарар амай туш. ГьакӀ хьайила михьивилер артух жезва. А исятда чна лугьузва, атӀа строительный мусор вегьейла аниз, гьабурун прессовочный механизм ава, абуру прессоватьзавай мусор. Гьабур кукӀвар жезва, хазва еке, зиянар жезва. Коммунальная техника вич гзаф багьа шей я. Гьадан содержание, гьадан обслуживание лап еке шей я. Гьахьтин, как бы, чна чи авдалди гъилералди зиян гузва чаз михьивал тухузвай идарариз. Гьахьтин кӀвалахриз фикир гун тӀалабзава квевай, просьба я чи, девирар масабур я, виридаз кьуд патай аквазва, гьикӀ михьивал хвена кӀанзаватӀа, гьадан смысл вуч ятӀа. Гьуьрметлу юлдашар, чи Кьасумхуьруьн халкьар, мусорар гадайдалай дуьз гадан кӀанда чи контейнерриз. Тарар пунар акъудна салай гадан кӀандач, шиферар гадан кӀандач. Шиферар са маса къайдада куьлуь авун гадай жеда са къерехдихъди. Михьивал хуьх, акатай вуч хьайитӀани гадамир мусор контейнерриз. Къвалариз гадамир мусоррин. Михьивал хуьх, халкьар. ЦӀурудиз кхьейдалай вилик, гьа йикъара мад са обращение ава, ЦӀийи хуьряй са хизандин, Зарбаф Жафарова куьчеда, им жилой массив ЦӀийи хуьр я. Гьана са касди са шумуд йис я, чӀур хьанвай еке КамАЗ машин куьчедал тана, гьадахьтин зиянар жезва лугьузва адаз. За гъавурда ава гьа арзадин. Ахпа гьа аниз фена чун, ани Устаев Робертни галаз, гьа кӀвалин иесиярихъ галаз зун рахана. Абуру заз хиве кьуна, самый ихьтин кратчайший вахтунда, куьруь периодда чпи ам ийида лагьана, машин къахчуда лагьана. Амма къе экуьнахъ мад таки ЦӀийи чӀехи идарадин Бутаев Абдулазиз и глава поселения Далгат Бабаев фена, машин чкадал алама. Ахпа исятда материал гьазурна, чна чарар рекье твазва чи участковыйдал. Так как чаз чи администрациядиз ихтияр ава фена абурухъ галаз суьгьбетарда. Абуру жаза гуда, ихьтин карательный мераяр чаз авач ихтияр. Гила чна чарар гузва аниз, и вопрос яргъал физва ма, ада хиве кьур кар авунач, ай, чи чӀалаз килигнач, тапарар авурдай хьана ма. ГьакӀ хьайила чарариз гьахьтин ход ганва чна. Гьуьрметлу тамашачияр, чун гьамиша гьазур я куь къуллугъда акъвазиз, куь чарар веревирдиз, властдинни чкадин агьалийрин алакъа артухариз. И кӀвалахди, гьелбетда, чи агьалияр патал, чи къвезвай несил патал хъсан нетижаярни арадал гъида. Къе чна тухванва репортаж Кьасумхуьруьн администрациядин кӀвалахдикай, контейнерный площадкаяр къайдадиз туникай ва чаз акурвал, чкадин властди и кӀвалахдиз вил язва ва чпик жедай гьерекатарни ийизва.